Hello everyone, once again welcome back to my another video. Aji la first news to Noksan village la ekjon manu Hongsa Jang koi kena tai para koi ase ki over the past years te Nagaland headlines te drastic change kuria paise. Like Niuland, Tseminyu, Chumukedima, Noklak, Shamator khan to Nagaland la new district to banai loise. As a layman, tai para bhabna kuria to Noksan town to one of the oldest town ase. Etu to Tuensang district under te ase, hoile bi itya tak SDO level te ase, aro itya tak ADC headquarter te upgrade kuribole intention nai koi kena koi ase. Itya la scenario te sai kena kun hoile bi, ki la organization hoile bi, etu particular topic te dealing kuribole risk lobole napari koi kena koise. Tai para kunuba reasons to mention kuri kena ase. First te education sector te saise koile Noksan la high school to bishi niche te ase aro lowest point te ase koi kena koi ase. Ketia bosti level la education system reflect kuribo map te tak bi napai koi kena first point te janai dise. Second point te health sector te strict health conscious ase. Ki la database te health sector to population ke indicate kuribo? Health sector te issue thakile kinika improve kuribo aro kiman nurses, doctors khan to station te ase, ki intake ase aro hospital capacity to kiman ase koi kena etu hudi ase. Number 3 te infrastructure development, both private and government te up to ki level tak infrastructure development tai khan to respect kuribo, tate kiba bi transition ase na nai koi kena etu koise. Fourth point te agriculture sector te bi kiman income ase aro etu promote kuribole nimite kun la duty ase. Moikhan ketia political scenarios te kotha kuribo, Noksan area to boiling pot te ase. 2023 la election para proof kuri dise ki young minds khan para to khali kotha te nohoi kena berabole bi decide kurise. Tai para believe kuri ase ki etu para sweet fruits to bear kuribo aro government ke bi believe kuri ase ki tai khan la problems khan to solve kuri dibo. Noksan public khan ke bi koi ase ki Noksan SDO para ADC headquarter te upgrade kuribole nimite tireless kam na kuribi aro kun organization, individual ke depend na kuribi. Etu sob to nijor la responsible ase koi kena koise. Tai para etu to tai la interest te share kuria la ase koi kena janai dise. Moi bi bishi na kobo hoile bi moi bi yate ekta kobole mon ja to Noksan town to sobse oldest town ase. Tuensang para etu to 60 kilometer jai kena etu bosti thaki ase aro tai khan la histories khan to apni khan net te available eni pai jabo. To apni khan tate bi puri sabi, tate saise koile to etu to sobse purana bosti enika ekta ase. To apni khan bi etu upor te ki bhabna kuri ase, moi ke comment kuri kena janai dibi. Next news to United Sangtam Students Conference para resolution reiterate kurise ki kun agents, individual aro factions sob development activities under the education department, medical, road and bridges construction and aspirations funds for development activities under Sangtam jurisdiction te undue taxations te allow nakuribo aro kun manu bi entertain nakuribole karne koise. Etu bi warn kuri ase ki quality of workmen para any contractors khan ke compromise nakuribo aro kun para violate kuribo etu ke course of action te tai khan action lobo koi kena khobor kuri thaka etu bi apni khan ke short para janai di ase. Next news to Deputy Commissioner of Dimapur para sob Nagaland district te thaka maiki khan karne tai ke para direct kuri ase ki etu to requirement of Air India cabin crew drive karne bishi bhal opportunity ase. Etu to 20 of April te Imperium Skill Training Institution Dimapur te conduct kuribole ase. To tate jabole nimite criteria to ena thakibo. Apni la year to 18 to 27 years majot te hobo lage aro apni class 12 pass hobo lage aro apni la height to 155 centimeter thakibo lage koi kena koi ase. Moi repeat kuri ase, etu to khali maiki khan nimite ase. Next news to 14 NLA alliance partner NDPP aro BJP alliance khan to 18 of March te Chief Minister official residence te opposition less government karne discuss kuribole ase koi kena koise. BJP alliance ekjon para inform kuria hisab te tai khan final decision to high command para kuribole ase. Top Press of Nagaland BJP, Y Patton, Deputy CM aro BJP Legislature Party leaders aro Imna Along, Minister aro State President khan to first NLA Assembly session to 20 to 28 March te loi kena tai khan to Delhi te jabole ase koi kena khobor kuri thaka etu apni khan ke short pra janai di ase. To aji morning karne moikhan eman hi kuribo. See you in next video.